Manmani hoite pura bekereng baimani pointo bo biti thewi hamri manuta kebama borom bindo thejak pai kya customer khaisu mama hanam bai na dobin phatoi ang norma jung khai phunugan abase bekereng lai saichingo ikomo ko thango nai tung de fung kaham no pratna no ta sha hain halam sabot ni katal video koita tak badun koi mase balak su kahne ni ke chin para ni borok para sampur kasar phuru ke chai do thaba na gam jabo nana soro thana nai tongo tam kam an nana mane gusti ta pini seng gusti kasan ta nana bo amtoi angka yakung mane bekereng dukhu mani hoite pura bekereng baimani pointo bo biti thewi hamri manuta kebama borom bindo thejak pai kya him para bo khorka manai tongo okay an nana chinong nana mani bini ma bo amtoi bol kalai jakoi bekereng dukhu manjang man tang kamo angka yang phaine bo chinongo angka phai biti thejang na yo ngake nana no sauta aje biti thena nana bo sawo mane ang asu bolong thang khani kirwa hinjang bai ni sawo ka ang bo tak thang ga ang bo saiman chena che tabu mane bo tam khol bai khaibo man no taw thai tang ka ang saiman chena ka norok je jara ekdom bekereng pura bai thangjak pointo bo thepe manu ganor jodi longni jaran video nai tongnai rokta norok khlaijagoi mane thejagoi nai mano ekdom hamerong tokangke kebanga balujak di bos pada rong semai do kutung ram di 3-4 mas yang mah kan bo manu kutung ta angko kuma borok no phaye bina do puilaw khe bitini dam rokini hani kalang do bono to lo thei nei hamjak pura baijak pura bekereng baijak angko the puro mane tlang puro ta puilaw hime bitin dam him kalang ko ulot theu nei hamoi bono kebang mano mane buite hamjagoi rang rok bono kalang hamjagoi buita okay norok jinong yang do ko mane ekdom bajak ama hairong ka ang bai contact khaimano manan video ni bisin kita angka amono tabang nanu bethanai bolongo norok nai tong di nong na ta phunu mangala sutam bolai bomorok ta busang khona thangpro norok no betlang nai angke norok nai tong di tinan video no che kare ngo biti kholenya sukang kamda gir jago ago yang sang tong phati kholna ke de ne bim phati ker khapo angke ta phati ni hari bini besok ma horob tongo ubu pham tongo o kuai 1 2 3 4 ta pura phati ma bo phati pura paise ya phati kholanga na hota bo phati kholagi na omong ko basma khoneng sakani ko bai sanjang ya sokam basma khoneng sakani saka koto tak sokam bai ma khonai ja sungtabo phadika tongo vai nana ko phadika kai tongo nai tongo je nai tongo je tabo tao boro kok sai tongo le nana bai nai tongo de abase bekereng lai saichingo ikomo ko thango nai tung de nai tung de na dobin phatoi ang norma jung khai phunugan bagan
pura mar. Am thas ka tan babur su phana. Khumra kai. Am te maru su ka. Gula gula ta. No doctor. Yang nak ke doktor? Hey, kapan doktor? Nok pura ekdom yak nok bajak kosto rong tongkai. Pura hami mana ekdom bithi ni dam sini buat 3-4 rong nawa. Nok hamba ke abo bo bithi tlang drop 3-4 nawa. Hangka bithi hatewi ham kakai. Mar sata sa. Doktor dunia pa ko ge bere tong nang ya. Heda. Dunia pa ko bere tong nang ya. Bayar bagaimana? Je bok jangne bon phatena. Tamni nang thanasa. Thampu jawana. Muya. Tuma washa. Wamla. Sasa. Aku dosa ya kamu kita bayu. Tagla ma man thuyang kai. Kalena haru. Ano ko kalai mo patikha. Bisma ses. Kamanang masuk kada ke mang kumane. Pak sakai dukman yang ke. Bolong ko baimani. Busuk sa saiman. Kebang ma bolong ko to bupang tongo. Ma phone chikal hamo. Bolong ko baimani sao. Tambagi hingkai kebang ma bithi rok nangmani tongmano na sung saimi abo. Hingka bahai rong mano. Hingka juta kiri hinjakai amor kapil jago. Hingka sao ta. Agi ni borok tangai kerang maiba. Ambagi nyang na. Tagle juta sara se himya. Yang bit bisong. Wah banyak tuh. Mangka. Bithi nahar maya. Ablanya ta. Bit bisong bela phasang bit bisong ka englam te changabo. Boy abulok nuknai abagai yang pima hayo. Yang tikan bisong hap maya ta. Engka mano. Wah baki gonda kanya hana bagai nana. Gonda nah thong. View kahmang toh. Foto ngatep thasakau. Customer khaishu. Mama hanam bai. Beriste ashe. Ati baca kah? Oh my god. Kena tikla kah? Hapat mak khabrang saya apa? Ini nana terus hajang. Makar sini. Tabuk enggak ke nogo sok pakya enggak jeng bitro aku rok kholi pakya enggak tini sajabat to kholbaya abo tikisa hasal hasal thangnan nango enggak ke abo tini kholbe aku bayai khana ko kholi aku bithi rohar sinita nana hanya hamani bo hailia bithi simi jeri rohar siwo enggak norok bo judi nangai rok tong hangga ke mane contact khaimanu ta hamui thango boi kubang mano nana norok phaiye bithi rok na phebeyo enggak te hamui tangai teisa phai rok bono mane samjagoi rang rok te riklang tam haite ko
hingke nogo hingke to kefang koroi ama bo tini meeting o tangjak hingke nog ni jotono bon tok wak ani ko mamang hingke ang tini video namsong mothok sinai do hingke norog bai malai no taisa ketal video hingke norog jodi ani video no chajak tongkha hingke like share subscribe khainani tapok di hingke jotono no bye bye taisa malai ni haino hai ketal video tubuai.